Pentre bach ble mae pethau mawr yn mynd o'i le yn weithiau. Lwcus iawn felly fod gan y pentre ddau ddetectif sydd ar gael i ddatrys pob dirgelwch, Rhys ar frys a Cerir Cydectif. Pwy arall sy'n byw yma? Mrs Thomas T. Tot a Dr Jim Clem a dyna Tara Tantoc. Hi sy'n rhedeg y salon. Ac Arwyl Achub, dyn pob dim y pentre. Barti Felyn y mor leidyr yw a'i Gath Ianto. A dyna Betty Becos. Mae hi'n pobi cael cerau hyfryd shmyfryd. Abracadabra yw'r un I alw, os ydych chi'n hoffi hyd a lledrith. Helo, Radley Miggins. Fe yw di-post y pentre. Oops, boops. Felly dewch am dro i'n pentre ni.